On pod koniec grudnia urodzony z brak nie zawsze był skłócony, czasem samotnie i odrzucony, a z każdym marzeniem w proch obrócony już trochę po 8 roku jego życia. Śmierć na jego prababcie wyszła z ukrycia i tak do kiedy miał 12 lat, gdy jego dziadkowie opuścili ten świat. Z ciągłą samotnością był za pan dat i choć minęło tyle lat, przeszedł ciężkiej drogi szmat i kiedy trudny wydawał mu się świat, pomocy było brak. On kiedyś miał takie dni, kiedy zło pukało mu do drzwi, a także miał kilka chwil, kiedy ogień w sercu mu się tlił. On kiedyś miał takie dni, kiedy zło pukało mu do drzwi, a także miał kilka chwil, kiedy ogień w sercu mu się tlił. Kiedy ten chłopak miał 13 lat i już bardziej rozumiał świat, poznał gościa, który był dla niego jak brat. Zniknęły złe dni. W głębi duszy on dalej był zły, lecz kiedy miał 14 lat, założył z kumplem hip-hopowy skład, który i tak miał parę wad. Wtedy już chłopak pseudonim swój miał, dobrze go znacie, bo brzmiał on Zewal. On kiedyś miał takie dni, kiedy zło pukało mu do drzwi, a także miał kilka chwil, kiedy ogień w sercu mu się tlił. On kiedyś miał takie dni, kiedy zło pukało mu do drzwi, a także miał kilka chwil, kiedy ogień w sercu mu się tlił. Teraz już wiecie co i jak. Moja przeszłość wygląda właśnie tak, lecz głównie smutne wspomnienia tam były i z napisania dalszego ciągu nie mam już siły.